ma dov'è che sei? che dici? vedi la tangenziale la tangenziale vedi te vedi? vengono i camions vengono i camions guarda la nuvola è bella eh però la tangenziale di tante macchine chissà che aria che sono tra i respiratori porca miseria eeeh patatine sono belle ciò guarda vedi qui vedi la oi oi patatine nani oi oi patatine oi